Yaseng manenni ahera. Nah, ero hikmana nampai Puang Allah Ta'ala amateangnge jolo narampe nainappa atuo-tuongeng. Nasaba engka atuo-tuongeng ri monrinna amateangnge, cappa'na iyero nangnge aya'e narampe Puang Allah Ta'ala, ahsanu amala. Magi nengka amateang, magi nengka atuo-tuongeng, magi nengka amateang, magi nengka atuo-tuongeng. Bekkappa. Ahsanu amala. Tujuanna iyanaritu meloi Puang Allah Ta'ala mitai niga tau kaminang makessing amala'na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang terhormat dan saya muliakan Ketua Pengurus Masjid Sidratul Muntaha beserta dengan para anggotanya yang sempat hadir. Yang kami hormati Ketua Majelis Taklim se-Desa Sappa yang sempat hadir beserta dengan para anggotanya. Yang saya banggakan semua teman-teman dari Ikatan Dai Belawa, tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, anak-anakku iya maneng, yang insya Allah kesemuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna iye wettu cinampe'e, rampengekki siddi ayat ri lalenna Akorang malebbi'e, dalam surah Al-Mulk ayat 2. Aga pesi ayatna? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yapala maneng iya yae. Sangadinna de napalai. Iyaro Puang Allah Ta'ala napparengngerangekki makkeda engka tu riyaseng atuo-tuongeng, engka to riyaseng amateang. Napparengngerangi Puang Allah Ta'ala makkeda engka riyaseng atuo-tuongeng, engka to riyaseng amateang. Naikia kira-kira magiro Puang Allah Ta'ala ri lalenna iyewe aya'e, amateangnge jolo narampe Puang Allah Ta'ala, nainappa atuo-tuongengnge narampe. Amateangnge jo narampe Puang Allah Ta'ala, nainappa atuo-tuongengnge. Ternyata narekko itingkai kitab-kitab tafsir, tumakpada jokko tumakkuliah. Ternyata ko itimpai kitab-kitab tafsir, makkeda iyaro Puang Allah Ta'ala narampai amateangnge, nainappa narampai atuo-tuongengnge, nasaba ternyata yolo mettoi amateangnge nainappa atuo-tuongengnge. Aga buktinna? Buktinna iyanaritu dalam surah Al-Baqarah ayat 28. "Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum." Iyaro Puang Allah Ta'ala nafancajiwi jolo iyaro amateangnge nainappa atuotuongengnge. Jaji pole puraki jolo mate, nainappa ifatuo. "Summa yumitukum summa yuhyikum." Nainappa ifamate siki, nappa ifatuo siki. Ya, jaji bekkeppa, mateki, tuoki, mateki, tuoki. Nah, jaji bekkeppa. Yang kedua, nampai Puang Allah Ta'ala narampe jolo amateangnge nainappa atuotuongengnge, nasaba meloi mapparengngerangi lao ri sininna rufa tauwe, terutama idi iyaro to mateppe'e, makkada engngerangngi riasengnge amateang. Nasaba engka metto tau takkalufa riasengnge amateang. Aga buktinna takkalufa riasengnge amateang? Takkalufai riasengnge amateang, maderri nafuada nennia de nafaja simata nasappa makkada, bagaimana caranya kita hidup sukses? Nekiya de nengka nasappai pekkoi carana kita mati dalam keadaan sukses. Takkalufai ko amateang. Yang kedua, tanranna takkalufa ko amateangnge, samannai naluta-luta riasengnge agama. Titani. Mega tau naluta-luta riasengnge agama. Sempajangnge nabangi carita. Mega tau innalillahi sempajanna. Alhamdulillah, di engka maneng koe. Na mega sempung lolota, de napegau'i riasengnge sempajang. Takkalufai riasengnge amateang. Yang ketiga, nampai Puang Allah Ta'ala narampe riasengnge amateang, nainappa narampe riasengnge atuotuongeng, melo toi mapparengngerangi Puang Allah Ta'ala makkada baja singadie to mate. Angga'ni to mate. Baja singadie to mate, engka situ atuotuongeng ri munrinna amatengengnge, nainappani iyero riaseng atuotuongeng mannennungeng. Iye tongennaro poko'na atuotuongetta. Makkedai Pangulutta Imam Ghazali, yasenni wanua ahera. Makkedai Pangulutta Imam Ghazali, yasengnge ahera, huwa kullu ba'dal maut, sininna ri monrinna mateangnge riaseng manenni ahera. Nah, ero hikmana nampai Puang Allah Ta'ala amateangnge jolo narampe nainappa atuotuongeng. Nasaba engka atuotuongeng ri monrinna amateangnge, cappa'na iyero nangnge aya'e narampe Puang Allah Ta'ala, ahsanu amala. Magi nengka amateang, magi nengka atuotuongeng, magi nengka amateang, magi nengka atuotuongeng. Bekkappa. Ahsanu amala. Tujuanna iyanaritu meloi Puang Allah Ta'ala mitai niga tau kaminang makessing amala'na. Jaji ero melo nita Puang Allah Ta'ala, nengka riaseng atuotuongeng sibawa amateang, meloi Puang Allah Ta'ala mitai niga tau kaminang makessing amala'na. Nasaba ko idi mi makui alewe, taniafa itu. Nah, pertanyaannya, pekkoi carana namakessing amala'e? Pekkoi carana nairuntu riasengnge ahsanu amala? Ya. Nomoro siddi. Narekko meloki runtu'i riasengnge ahsanu amala, harusuki cerdas pegau amala. Pekko carana to cerdas? Nomoro siddi, semanga'ki makkamala. Semanga'ki makkamala. Tetapi semanga' bawang de'fa nagenne'. Magi de'fa nagenne'? Nasaba makkeda nangnge Puang Allah Ta'ala, "Ahsanu amala." Narekko semanga' bawang riappunnai, makkeda Puang Allah Ta'ala koro ri lalenna aya'e, "Aktsaru amala." Nigi-nigi tau kaminang mega amala'na. Naekiya de' nakkeda Puang Allah Ta'ala, niga tau kaminang mega amala'na. Makkedami Puang Allah Ta'ala, niga tau kaminang makanja' amala'na. Ya. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ahsanu amala." Ya. Untuk mendapatkan ahsanu amala, cerdas, salah satu kecerdasanna iyanaritu ipegau'i yero pakkasiwiyangnge sesuai dengan tempatnya. Ipegau'i iyaro pakkasiwiyangnge sesuai sibawa tempa'na, nasaba iyaro pakkasiwiyangnge engka maneng tu onronna. Engka maneng onronna. Yang pertama, onnangnge makkeda cerdaski, ipegau'i iyaro pakkasiwiyangnge engka maneng tu onronna. Aga yaseng engka maneng onronna? Yasengnge engka maneng onronna, narekko narafi'i wettunna iyaro pakkasiwiyangnge, iyaro pakkasiwiyangnge ipegau. Contoh, to mangaji. Iyaro toko mangajiki matanre appalanna. Matanre appalanna. Kemudian, onrong kaminang makanja'e yonroi mangaji, to massempajang. De'na gaga kalatanrei pahalana baca koratta narekko to massempajang. Tetapi, tempona to massempajang, engka onronna to mangaji. Ko magai? Tettokki kita membaca surah Al-Fatihah, engka onronna. Tempota tettong, ibacai surah Al-Fatihah sebagai bacaan wajib, kemudian to mappanguppu. De'na gaga kalatanrei appalanna iyero baca koratta, de'na gaga. Tetapi namo mangajiki ko tania onronna, matengngaki sujud, matengngaki roko. Tempota roko, tabaca Al-Fatihah. Madodo nilainna. Mage? Nasaba tania onronna. Ya. Nasaba tania onronna. Mattahayyaki. Dessa narusa sempajatta mattahayyaki ibaca Al-Fatihah, de narusa. Lolongekki sappalang, naikia makurang nilainna. Magi na makurang? Tania onronna. Jaji intinya, narekko wettunna tauwe massempajang sunna, pamega sempajang sunnata. Narekko wettunna tauwe massikkiri, assikkiriki. Narekko wettunna tauwe mangaji, angajiki. Narekko wettunna tauwe mangkalinga carama, engkalingaki carama. Maderri engka iyaro ko ramalangi to, weh, maccarama to, siabbu to mangaji monri. Makessissa, lolongekki appalang, naikia rogiki asenna. Yang kedua, untuk cerdas beramal, iyaro narekko meloki cerdas nangnge beramal, pakkegunai sininna kesempatatta mappunnaiki amal tertentu. Engka andalatta. Engka andalatta tassiddie tau. Immagi baca-baca andalatta, immagi pakkasiwiang andalatta, immagi puasa andalatta, engka maneng andalatta. Engka sahaba'na surona Puang Allah Ta'ala, lai suro mancaji imang di Masjid Quba. Masjid yang pertama dibangun oleh Rasulullah. Iyewe sahaba'na surona Puang Allah Ta'ala jokkani koro mancaji imang. Anggaplah Ustaz Hamid ditempatkan imam di sini. Jokkani koro yenangnge sahaba'e mancaji imang, monroni koro. Yenangnge sahaba'e narekko mappasempajangngi, Kul huwallahu andalanna. Baca sa panguppu laingnge, naekiya narekko lettu iyaro panguppuna, nasambungi Qul huwallahu. Misalnya rakaat pertama, massempajang mangaribi, rakaat pertama, dia membaca Wadduha. Purai nabaca Wadduha, nasambungiwi Al-Ikhlas. Jaji dua panguppuna. Rakaat kedua, nabaca misalnya Qul ya ayyuhal kafirun. Lettui Qul ya ayyuhal kafirun, nasambungisi surah Al-Ikhlas. Napassempajang, tette'i mappakkoro bacana. Tette'i dua panguppuna. Terakhir adalah Al-Ikhlas. Wih, bosa jamaahna. Sebab itu jamaah mega ladde to requestna. Sebab engka to iyaro jamaah yalengngi pakkafala malampe bacana sa, ai, malampe ladde'i. Yalengngi akorang loppoe tu nappanguppura juz 1 sampai juz 29 tingappura sa, ai, makanja je ko juz Amma. Yafalani di. Sisenna yalengngi imang tuli juz Amma, sa, ai, yafala manenni jadi ero. Makko metto itu makmum. Wettunna mofa Nabitta, wettunna mofa Nabitta akor. Wai, bosanni sedding mengkalingi Qul huwallahu tinappanguppureng. Rapa jamaah. Iyaro tempona rapa, napodanni imangnge. Engkana yale suro, makkeda podanni imangnge. Magi natuli Qul huwallahu nappanguppureng. Podanni imangnge. Eh, Pu Imang. Magi Qul huwallahu tu mappanguppureng. Nasaba iyewe imangnge pappella-pella to, aga pappebalinna? Ko de mupojika ko iya mancaji imang, sappa banno imang laingnge. Sappa ko imang laingnge. Sullaina mancaji imang. Makkeda pakkampongnge, ko Kuba wattuero. Ai, tassappana tu. Sappani. Weh, degaga naruntu, nasaba marajji to timangnge to. Ai, degaga naruntu. Kada, idi napema Pu Imang mancaji imang. Sisenna passempajang siendangnge lafu imang, mappakkosiro pemeng, tette'i nabaca Qul huwallahu. Tempona nangnge toli nabaca si Qul huwallahu, engka makmum napoji mappalettu-lettue. Jaji, tempona mopa Nabitta, kambettona tu makmum napoji mappalettu-lettue. Irenangnge makmungnge napalettu ko Nabitta. Ya Rasulullah, iyero yanu toli mappassempajang di Masjid Quba, Qul huwallahu mi bawa toli napangupureng. Rasulullah mendengarkan masukan ini, de natanai makmum laingnge de. Tetapi Rasulullah memanggil sang imam, nobbi ero imangnge. Natanaiwi. Ai, pelajaran kepada kita semua, makkeda narekko engka melo iperjelas, tanyakan kepada yang bersangkutan. Nobbi ero, "Ya fulan, magi roko mappasempajakko, toli mubacai surah Al-Ikhlas. Degaga mafala laingnge?" Kada, "Mega sawafala ya Rasul." Nasaba lo baca mato iyaro surah laingnge. Magi fale mutambai surah Al-Ikhlas? Aga pappebalinna iye sahaba'na surona Puang Allah Ta'ala? Makkeda pappebalinna iyero sahaba'e, "Inni uhibbuha." Upoji ladde iyero surah Al-Ikhlas, ya Rasul. Upoji ladde. Nampai tuli appangupureng. Upoji ladde. Dari toto engka koro massempajang, massempajang na Qul huwallahu si. Nakia de napoji mage, melomi masija. Melomi masija pura. Ya. Apa iye naeng sahaba'na Nabitta makkeda, "Inni uhibbuha." Upoji ladde iyero ya Rasul. Aga naseng Nabitta? Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaba mupojiwi surah Al-Ikhlas, iyanaro nasaba mutama ri laleng pappangupuna surah Al-Ikhlas, surah Al-Ikhlas, iyaro nassabari natama suruga. Aga pangaja pada idi maneng sini tomatoa malebbi, surah malebbi ku anak-anakku iya maneng. Pada mappunnaiki andalan. Bisa jadi sikkiri, Bisa jadi salawa, massalawaki 100 kali setiap hari. De nengka ta'alpa dalam setiap hari, iyanaro yaseng andalang. Yang rajin puasa Senin Kamis, dawan, matteru-teru nafegau, iyanaro yaseng andalang. Yang setiap hari salat duha, iyanaro riaseng amala andalang. Yang setiap malam bangun salat tahajud, iyanaro riaseng andalang. Maka cerdas beramal, appunnaiki amala andalang. Aja mega anakku ero mega afalana, iyena contoh makkeda tungke-tungkeki massempajang kul huwallahu na. Iyero mega afalana. Malampe-lampe itu. Yang ketiga, untuk cerdas beramal, harusui siengkangeng paddissengengnge sibawa adae. Siengkangengngi paddissengengnge sibawa adae. Contoh, yetu ko to massempajang, oranewe na icarita, iyero ko to massempajang idi oranewe secara hukum harus itutu ure'ta. Mayoritas to panritata makkeda ure'na iyero oranewe antara fosina sibawa uttuna. Ya, antara fosina sibawa uttuna. Ini adalah pendapat yang paling masyhur. Bettuanna ada, engka toto panritata laing makkeda iyero ure'na oroanewe yang penting tassampoi lemarufe. Ya. Tetapi yang masyhur makkeda iyero ure'na oroanewe antara fosina gangka uttuna. Jaji narekko tattutu moi iyero nato massempajang secara hukum essa-essana sempajatta. Tetapi ada kaidah yang kedua. Aga kaidah yang kedua? Engka riaseng adab di dalam beribadah. Engka yaseng adab di dalam beribadah. Iyatu narekko tattutuni pue posie lo yawa, tattutuni uttue. Tempota massempajang secara hukum, essani essana sempajatta, nekia secara adab kurangi appalanna. Aga buktinna kurang appalanna? Idi nabawa mukru'i. Ustaz Hamid malam ini rapi. Sekalinna matu ko subui, matu ko subui. Laui mappassempajang subuh kuewe, nabbaju kape-kape, kape-kape nakia tattutu ure'na, tattutu posina gangka uttuna, iyero sulara napakewe, yawana mo bawang uttuna napassempajang, makkeda manekki idi mamungnge, malasani ustaz e. Ya. Secara hukum sah, nekia secara adab kurangi appalanna. Ya, makanya yasengnge pakkasiwiang amala siengkangengngi hukumna sibawa ada'na. Anak-anakku, anggota Ikadab. Biasa wita yero engka tau mangaji, anggaplah tilawah, nukkai HP-na mangaji, nakkatennimi siwali, tangan kanan memegang mi, tangan kiri memegang Al-Quran. Secara hukum dena marigaga, tetapi secara adab salai. Magai? Semestinya tangan kiri yang memegang mik, tangan kanan yang memegang Al-Quran. Ya. Anu biasa ye, nekia maderriki takkalupa. Adab yang lain, tamaki nangi masigi e, Bu. Maderri luppe bawammi tama. Deni perhatikan. Ajeta nangnge melo tattama, monriolo mogi aje kanatta, yaregga na aje abiota. Dai-dai, teman-temanku dai, mau naik di atas mimbar. Menre'e mimbara'e engka ade'na. Iponrioloi aje atautta. Meloki nonno, ponrioloi aje abiota. Ya. Dessa nakurang appalanna, tetapi engka riaseng adab. Yang terakhir, untuk cerdas beramal, pegau'i yero amala'e yang Beramal jariah. Bettuanna ada, sisemmi ipegau iyero amala'e, nekia mannennungengngi itarima appalanna. To massidekka, ifaggurui ana'ta mangaji, ifaggurui tau laingnge mangaji, ifaggurui tau laingnge majjenne, dan lain sebagainya. Baja singadie, wedding jaji mateni, nekke yero appalanna de nafaja simata ilolongeng. Apalagi ko masigi bangsana, mega ladde appalanna. Siddi hadis, yalaiwi bawa siddie roppo ri lalenna masigie. Yalaiwi bawa siddie roppo ri lalenna masigie akan mendapatkan pahala sebanyak 88 pahala. Egana ro, apalagi ko masserriki, egana roppo yalai. Maka evaluasi pemeng. Untuk cerdas beramal, pegaukki amala, iyaro amala mancaji amal jariah. Bettuanna ada, baja singadie mateni, nekia de nafaja simata ipegau iyero, de nafaja simata itarima iyero riasengnge appalanna. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, engkae hadir anak-anakku ya maneng, kita tutup dengan bersama-sama membaca surah Al-Fatihah. Yale barakka'na surah Al-Fatihah, nato madising-dising, na engkaki toli fegau amala ri lebo'na iyewe tanae. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu. Ihdinas. Amin, amin, amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.